Эцу кепара ширкаллехь ширк, керстаналлехь керстаналла ду. АллахӀ Дела воцчун кхечу кхеле вахар. АллахӀ Дела воцчун кхечун хьукам дӀахӀоттадар. Таханлерчу дийнахь куц долуш, кеп долуш, хаза догӀмаш долуш, кегий нах бу вай. Амма цхьа хӀума ду галдаьлла. Керстанех, тӀагӀут хьукам дӀахӀоттош. Къа ду церан. Церан къа хӀунда ду? Шаьш бусалба бу бохуш бу уьш. Амма цара тӀехь лардан дезаш дерг, дӀахӀоттош дерг, Ӏалашдеш дерг шарӀ хила дезаш дара. Бусалба байракх хила езаш яра цуьнан белшаш тӀехь, цуьнан коьрта тӀехь, цуьнан даг чохь, цуьнан некъа у тӀехь, амма иштта дац иза. Цуьнан белшаш тӀехь, цуьнан хье тӀехь, цуьнан некъа у тӀехь ерг керстанехан, тӀагӀутийн байракх ю. Эцу хӀумано и стаг дин чуьра аравоккху. Эцу хӀумано иза АллахӀна гергахь зулам деш гойту. Цундела АллахӀ Дала хьуна делла ду и хьан хаза куц, кеп, хьан дегӀ товш хилар, хьан лекха хилар. АллахӀ Дала хьуна и делла дац керстанех хьукам ахь лардан, керстанех тӀагӀут ахь лардан. Цул совнаха хьан да, хьан ден да, хьан вара да вен а вийна, хьеша а хьеш, хьан мохк хьеша а хьоьжуш Ӏаш волчун хьукам ахь муха лардийр ду эцу хьайн хаза куца, кепехь долчу дегӀаца? Цундела Дала хьуна и дегӀ делла ду шен дин лардан, шен мостагӀа ахь охьаата, шен мостагӀчунна хьо дуьхьал хила. Амма хьуна Дала делла дац иза ахь шен мостагӀчун хьукам лардан. АллахӀ Дала хьуна делла дац и ахь шен мостагӀчун байракх ларъе. Хьо АллахӀна гергахь зулам деш хьо иштта валахь. Цундела ма де иза. Лелийна Ӏаддита иза. Тоба де, дохкохь вала. АллахӀ Дала гечдийр ду хьуна. Валлаху аӀлам. Зулам ма дойла АллахӀна гергахь, зулам ма дойла шайна юкъахь. Зулам, мел дина долу зулам, эхарт дийнахь бале дер долуш ду, и шен зулам бахьана долуш, шен диканаш ша дина долчу зулам нахана царна дӀагӀур долуш ду, церан вонаш схьадогӀур долуш ду.